Kardom, namaskar and namaste and welcome back to my YouTube channel. मेरी छोटी सी वीडियो में आप सबको स्वागत है। आज हम जा रहे हैं डिफू। हम सब फैमिली जा रहे हैं। ये देखिए, हम सब जा रहे हैं घूमने के लिए। हम लोग घर से तो निकल चुके हैं। अब हम लोग कहाँ तक पहुँच चुके हैं? डोकमोका। डोकमोका। अब हम लोग डोकमोका तक पहुँच चुके हैं। अब हम जा रहे हैं। तो हाय करो अंकुर, से हाय बेबी। आप लोग देखते रहिएगा, हमारे साथ चलते रहिएगा। Say hi. Hello, बोलो। Hello. Hello, friend. Hello, friend. Oh, bukan ya? Hello, friend. My name is Miss Sarkun Terangpi. Sarkun Terangpi. I'm Sarkun Terangpi. I'm Sarkun Terangpi. What is your brother name? Uncle Terang. How are you? I'm fine, thank you. Okay. Bye. Bye. There's another one. Four way to already. Bang hai macam kim long way. It's okay. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five, six, seven. ये इतना बड़ा गाड़ी देखिए दोस्तों। सरसों मेरे पास बैठे हुए हैं और अंकुर उसके आंटी के पास बैठे हुए हैं। वो देखिए, यहाँ पे देखिए, इतना अलग-अलग सा गाड़ी देखने को मिल रहा है, और क्योंकि रास्ता बना रहा है ना, इसीलिए। आज यहाँ लांगहिन का बाजार है। Pini biar ni lo, Sunday. Sunday ke pini ke Langhin bazar. Ekdom dolo dolo. Ladak ke Kosari atum si do mati di besi bhag. Kosari dress. Ekdom chi pame pame lo yo. Sarpimar atum ta hedi. Ke tempo dopik yo neli paklang ko. Tempo line line lo yo. Ke-ong hedi, tovar along si biren lo ke bi thai avedan ba he. ये देखिए दोस्तों, आप लोग, ये इतना अच्छा लग रहा है ना, ये धान का खेती है। तो अभी इतना अच्छा लग रहा है, इधर भी ग्रीन कलर और उधर भी green colour. Adhok atum ke bap kephu atum ta dolo jo ho, hidi ajo. और ये देखिए, अभी बारिश हो रहा है। Oh, arve thepi jibon. Oh, netum Howraghat nai lo mati di. La Howraghat nai lo, anke ekdom arve ketheso kali jo. Non hapan ke arve jang de la Howraghat nangkele pupu dolong nai par pen ke anke arve jangphit lo. Howraghat Tineli. Tineli te lele lang he. Nangkele lo. Oh, sir ta me jang ano jo hol ke. Ai ber bi lang pon thane. Asigi. Ame yang ano sigi to joy lo. Arve thepi kan jo. यह हारोघाट तिनियाली में ओवरब्रिज बना रहा है। Oh, non netum four way tovar pensi vangpet, parkingpet. Mane lapu Bokolia thu pen dampe pi alo hedi, amat hala pu Rukasen College angden along ekdom tovar abang me-oi pi alo he. Amatsi lapu four way nathu abangsi parkingpet lo. Mane juipon romrom, adim ta langpon romrom pi alo hedi, lasi dambomlo non netum. Amatsi Darjulong nelong lini arve thepi kan mati di. Lake Karbi Bazar lo parpo. Mane aphrang aphrang itum Diphu dam dam chelat bom mati atovar abang di la Rukasen College nathu kedam atovar abang ke heno. Amatsi lapu four way nathu abangsi vangjui la ajat le he. Tang tang pakak kelang. Tang tang pakak kelang he. Arve thepi kan ano theklang iklo bo. Tam hedi arve thepi kan tovar checharche set ano hedi ekdom lok pu ba yalo arve kethe-ong hedi. Neli si Darjulong nelong ik ene nang itum. Jolai tha. ये देखिए आप लोग, इतना ज़्यादा, इतना, मतलब, बहुत बारिश हो रहा है। Jongsi Diphu pen Guwahati chehelaji pulote hedi, laso tovar le chehela ta choklo ho. Mane hala Bokolia ke hedi, urve ta choklo, Bokolia tovar abang ke. Laso tovar hedi, la non highway tovar hedi, four way. Laso tovar le chehela ta choklo. Mate koson ko? Alang. Kemar bi thepik an hedi, malo, lo, kukan lo. Puna thulo, Karbi market iko. Lamba ma ho, beda po. Are nat sui po, majang, majang, kalang lo. Oh, lapu ar-e nathu tho. Ke lapu nathu damlo pulote. Ilitum ako kai kachehelat ver atovar hedi. Halaso atovar si ilithupo. Non hapu. Hapu ke four way tovar lo mati di. Mati di. Non itum abang ke lapu arlo nangluchoklo jo. Arlo tovar abang lake. Rong arlo tovar lo hedi. Anuttin ta Diphu kevang bomlo chinilo he. Sita pini nelitum abang lapu pensi vangpet masi nelitum ta nangliphan nangcheshare ji pi alo he. Lapu pen ta tovar do pi alo he. Anuttin ta chinilo, chini ke. Kan ta kachini nelitum ta dolang mane pi alo. Si nangliphan ta paklang-iklo. Oh, kelepo jo dei, neli paklangpo Karbi market, Karbi bojar hedi. Anke dak Karbi market nangle-iklo jo. Market ke the-o-e he. Sita dak lo jo. Anke ladak ke left ke Diphu. Left ke Diphu dampo. Anke lapu ma ke ho pu dampo. Bokulia. Bokulia nathulo. Bokulia abang ke nanghatpet pidel he. Lapu pensi vang rong lo has. Ke lake phong ateng atovar lo ke. Dambom nang, nanglangdun ta nanglangdun bomnon. Lapen amo nelitum le kevang-ik a four way tovar ke hedi, hala helo jo. Halaso tovar ke ladak lo nangcheplat po jo. So dak kevang no dak lang masi nelitum ha so dak kevang-i-edel hedi, arlo tovar pensi vangjuilo. Dak pen ke same atovar lo ke kacharlupo. La ke nangchetoklo ke ladak ke. Dak pen isi nam jo. Pan ke tang pame minang mati di, ekdom inghan dopik lang jo. अब हम लोग पत्थरदिसा तक पहुंच चुके हैं और हम यहाँ से थोड़ी दूर, यहाँ से थोड़ी दूर में होगा फॉरेस्ट। यहाँ पे हम लोगों ने रेस्ट किया है, कुछ खाने का सामान लाने के लिए गया है ये। तो अब चलते हैं, चलो। अपने मंदिर की तरफ। अपने Mane di, ladak ha, Diphu ako ko hure di ko. Diphu vanglo pulote ekdom lake ke ke kadim long di, iphot tinghi, iyar tinghi di. Iphot tinghi re. Non ke abelu mati di, helat bom, helat bom di, non bang iphot tinghi dilo. Hako ko ke, hako ko ke vang vang hot ke di. Ekdom iphot tinghi big big. Lapen nanglitum koson lo, Diphu kevang vang nangli phot tinghi mar tinghi dete. Nelitum rong si dokok mati di. Diphu ta hem do he, seta hadak ke do dede. Ama rong si dokok mati di. Ke rong pen Diphu vanglo pulote iphot tinghi bom ke. Matu si so dak kepar po map hedi. La chomatha ding di lo, chonghong ding di lo. So dak kepar hedi, kepar tong ek thethe ta ekdom iphu hinu et di, iphu ka ting ting hem. So non ke four way nanglelo apot, asapso kamatha bang, kesung bang komchet po. Aduk dopikpik, la phu ka ting ting atum si chinilo. Gari chethapo phu ka ting ting atum hedi. Kithi ma kereng ima pu puan anlo chematha tha. Athe ne ta ne phu ka ting phoset titi abang lo. Bindas lo nang ke, nahok na dam ta unlo nang ne. Te dambom nang, non itum dambomlo. Oh, dak Sunday hedi, Disobai bazar do to ekdom pomalo tirpal hing chen chan lo, yo neng paklang-ikpo. जो लगे। यहाँ पे ना Sunday market होता है, weekly। हमारा कार्बी आंगलोंग है ये। और यहाँ पे देखिए, ये इतना अच्छा फॉरेस्ट है ना, एकदम, एकदम। एकदम यहाँ पे ठंडा, दिल को सुकून मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा पेड़ पौधे हैं ना। मैं दिखाती हूँ ये फॉरेस्ट आप सबको। ये देखिए, इतना अच्छा सारा फॉरेस्ट है यहाँ पे, पेड़ पौधे हैं और इधर भी फॉरेस्ट, इधर भी फॉरेस्ट और बीच में रास्ता है। अब हम लोग जा रहे हैं। अभी बारिश थोड़ा कम हुआ ना? अभी बारिश थोड़ा कम हुआ यहाँ पे भी। अब हम लोग सिलभेदा रिजर्व तक पहुंच चुके हैं। ये देखिए। नज़ारा। ये देखिए नज़ारा हमारा कार्बी आंगलोंग का। अब हम बाजार करने जाएंगे। यहाँ फॉरेस्ट के बीच में ना, रास्ते के किनारे कार्बी वोमेन लोग सब्जी वगैरह कुछ बेचता है यहाँ पे। हम मार्केट, थोड़ा सा मार्केट है यहाँ पे। यहाँ पे सब कुछ मिल जाता है, ग्रीन वेजिटेबल्स। ये देखिए आप लोग, अब हम यहाँ पे खरीदने जाएंगे कुछ सब्जी वगैरह। तो हम सब्जी खरीदने जाएंगे वहाँ पे। आप लोग भी चलिएगा हमारे साथ। तुम जाओ। नहीं, तुम जाओ। ठीक है, मैं चलती हूँ। यहाँ पे सब कुछ फ्रेश फ्रेश मिलता है और यहाँ पे फ्रूट भी है। यहाँ पे जो लोकल फ्रूट है, जैसे कि pineapple, banana, orange, यहाँ पे सब कुछ फ्रेश फ्रेश मिल जाता है यहाँ पे। और सब्जी वगैरह, ये सब कुछ भी फ्रेश मिलता है यहाँ पे। और यहाँ पे ना फिश भी मिलता है, जो रिवर का फिश है वो मिलता है यहाँ पे। वो खाने में बहुत ही टेस्टी है, मीठा मीठा होता है। अब हम यहाँ पे सब्जी वगैरह कुछ खरीद रहे हैं यहाँ पे। और ये जगह ना वो सिलभेटा की नदी के किनारे में ही है और रास्ते के किनारे पूरी जगह में फॉरेस्ट है और रास्ता के बीच में ये मार्केट जैसे ही है, थोड़ा सा मार्केट। और यहाँ पे ग्रीन वेजिटेबल सब कुछ मिल जाता है यहाँ पे। Pila lake? Ketok menthu. Ketok menthu bo? Oh, ne menthu sa. Ko-an packet si ke? Packet sa. Okay. Ko-an hala? Packet. Packet dodi. Mithu ponpe bo? Mithu ponpe la. और अब हम लोगों का बाज़ार करना हो गया है। हमें जो जो चाहिए था, हमें मिल गया है यहाँ पे। तो अब हम चलते हैं। यहाँ पे आपको ट्राइबल लोगों की जो जो मतलब सब्जी है, सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे। हम लोग इधर से आ रहे हैं और यहाँ पे इधर जंगल है और इधर फॉरेस्ट, मार्केट है। तो पहुँचते पहुँचते रात हो जाएंगे, इसलिए जा रहे हैं हम लोग। तो चलिए। बाज़ार करना हो गया, तो अब चलते हैं। कि रास्ता देखिए दोस्तों, ये डिफू जाने का रास्ता है। इतना सारा टर्निंग है यहाँ पे, सिर घूम जाता है यहाँ पे। ये देखिए, और इस जगह का नाम मंजा कहते हैं। अब हम लोग मंजा तक पहुँच चुके हैं, मंजा टाउन तक। तो ये दो रास्ता है ना यहाँ पे, यहाँ पे सीधा रास्ता है जो इधर ट्रक जा रहा है, इधर जाएगा दीमापुर, और इधर जो राइट साइड है ये रास्ता डिफू जाएगा, जो हम लोग जा रहा है अभी। ये जाएगा डिफू। जाने का रास्ता है। ये डिफू जाने का रास्ता है। इधर तो बारिश नहीं दिया ना? नहीं, नहीं। रास्ता पूरा सूखा हुआ है। शायद यहाँ पे रात को भी बारिश नहीं दिया है। शायद। Oh ya, ilitum hapu Bokolia anatthu ke ekdom arvi thepik an mati di, amo nanglitum ta theklonglo, seta lapu anatthu ke di, Diphu an lotlo, anke lapu ekdom kreng-ang an, arvi heavy pin. शायद यहाँ पे बारिश नहीं दिया है रात को भी। सूखा सूखा पड़ा है रास्ता भी। ये देखिए, ये रास्ते के बीच में ये बहुत बड़ा सा मंदिर है, शिव जी का मंदिर, और उसके सामने ये हनुमान जी का मूर्ति है यहाँ पे। लोग दीफू टाउन तक पहुंच चुका है और इस जगह का नाम रोंगखेलन कहता है यहाँ पे। हम लोग मेन टाउन से नहीं गए, हम लोग एक कॉलोनी के रास्ते से ही घर जा रहे हैं अभी। और इधर राइट साइड में पार्क ऐसा कुछ है यहाँ पे, घूमने फिरने की जगह। ये देखिए। और अब हम लोग अपने घर के रास्ते तक पहुंच चुके हैं। ये देखिए, ये हमारे घर की तरफ जाने की रास्ता है। इतना ख़राब रास्ता, ये टाउन के बीच में ही है, फिर भी इतना ख़राब। इस जगह का नाम रोंगमंजिर कहता है। और यहाँ पे जब बारिश होगा ना, तो इतना पानी होगा यहाँ पे। So hello everyone, हम अभी फाइनली घर पहुंच चुके हैं। सो घर पहुंचने में मैंने वीडियो नहीं किया है, सो अभी वीडियो शुरू किया है। घर हम लोग 4 बजे पहुंचे हैं और हमने फ्रेश व्रेश करके अभी बजा है, फ्रेश व्रेश किया और थोड़ा सा रेस्ट किया, तो अभी टाइम है 5:30, 5:30 हुआ है। सो सरसों भी सो के उठ चुका है अभी। Yes mom, wait. तो वीडियो को मैंने ख़त्म नहीं किया है ना, तो यहाँ पे वीडियो ख़त्म करेंगे। वीडियो ख़त्म करने के पहले मैं आप सबको कुछ दिखाना चाहती हूँ, तो आप लोग देखिएगा। बैक कैमरा से मैं दिखाऊंगी। ये हमारे घर में इतना सारा फूल, ये देखिए, ये देखिए, ये इतना सारा फूल गेट के सामने ही है। ये हमारे घर के गेट है और इस गेट के सामने ये देखिए, इतना सारा फूल लगे हुए हैं यहाँ पे। तो सो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, इसीलिए दिखा लिया। वीडियो को ख़त्म करना चाहती हूँ। सो तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे आप सबसे, ठीक है।